Hola chicos, vamos a descubrir cómo interviene el sistema circulatorio en la función de nutrición. ¿De acuerdo? El sistema circulatorio, que se basa en la sangre, distribuye por el cuerpo todos los nutrientes conseguidos por el sistema digestivo y el oxígeno conseguido por el sistema respiratorio. ¿De acuerdo? El sistema circulatorio reparte los nutrientes y el oxígeno por todo el cuerpo. Además, recoge las sustancias que el organismo no necesita. El sistema circulatorio se basa principalmente en el corazón, ¿de acuerdo? El corazón es un órgano musculoso que bombea la sangre. Bombea, dentro, fuera, recoge, envía. El corazón es un órgano que bombea la sangre y se encarga de distribuirla por todo el cuerpo. ¿Cómo la distribuye? A través de los vasos sanguíneos. Los vasos sanguíneos son como tubos, son conductos por donde circula la sangre. Hay tres tipos de vaso sanguíneo. Arteria, que es por donde sale la sangre sale del corazón y va a las arterias. Las venas, que es por donde la sangre vuelve al corazón. La arteria, la carretera de salida. La vena, la carretera de vuelta. Y aparte tenemos los capilares, que son mucho más finos que las arterias y las venas y llegan a todas las partes del cuerpo. Estos son las arterias y las venas, gordos, y los capilares, muy finitos. Como ya he explicado antes, la sangre sale del corazón por las arterias y vuelve por las venas. Sale del corazón por las arterias y vuelve por las venas. Es circular, es un ciclo. ¿Qué es la sangre? Pues la sangre es un líquido rojizo y ligeramente viscoso, compuesto por 4 elementos principales: plasma o líquido, donde se encuentran los elementos, los glóbulos rojos, que transportan el oxígeno y el dióxido de carbono, los glóbulos blancos o leucocitos, que defienden nuestro organismo de las infecciones, y las plaquetas o trombocitos, que cuando hay una lesión del vaso sanguíneo, cuando hay una herida con sangre, se encargan de taponar esta herida. Repasamos. El sistema circulatorio distribuye por todo el cuerpo los nutrientes y el oxígeno. El punto central es el corazón, es circular. La sangre sale del corazón por las arterias y vuelve al corazón por las venas. Y aparte tenemos otros vasos sanguíneos más finitos, que son los capilares. ¿Queda claro? Genial. Hasta pronto.